Pamiarsa, wusan banjir ageng sané nglintangin sawatara wangunan suci miwah palinggih ring wewidangan Pasar Badung miwah Kumbasari inggih punika Pura Taman Beji saha Pura Melanting, Pura Kumbasari kauningan kawéntenannyané usak. Ngawit bulan Séptémber lintang, wangunan pura sané usak sampun kabecikang, karencanayang kaplaspas ring tanggal 30 Oktober. I Wayan Suwena, Ketua Pengurus Pura Melanting Pasar Kumbasari miwah Taman Beji maosang, upacara melaspas makakalih pura inucap pacang kamargiang ring tanggal 30 Oktober sané jagi rauh, antuk ngamargiang upacara caru Wraspati Kalpa sané kamargiang ring Pasar Badung. Suwena ngwedarang, pamargin mecikang Pura Melanting miwah Pura Taman Beji sampun kamargiang daweg bulan Séptémber né lintang, antuk ngwigunayang dana wantuan saking Pemerintah Provinsi Bali miwah para donatur. Raris prabea ring pamargin upacara melaspas nganggén dana wantuan saking Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar, nénten akéh sané kauwah, struktur wangunan kantun pateh sakadi sadurungnyané. Ya, dari pengurus pura karena akan diadakan piodalan pada tanggal 5 November 2025, jadi dapat waktu satu bulan, kami rapat dengan pengurus beserta kami punya penasehat pengurus, yaitu Anak Agung Haji Dana. Jadinya kita sepakati bahwa pura itu harus segera diperbaiki, ya, dapat waktu satu bulan lah. Akhirnya kami mencari, ya, istilahnya pemborong lah yang mau mengerjakan itu. Akhirnya disepakati, pura itu, ya, mampu menyelesaikan satu bulan. Dan pada akhirnya, seperti masyarakat sudah saksikan, bahwa sampai saat ini, pura ini sudah 100% sudah selesai dipugar, termasuk Pura Taman Beji. Dan untuk selanjutnya, karena sudah selesai pemugaran, kan perlu dipelaspas. Jadi, pemelaspas kami rencanakan tanggal 30, jadi Oktober 2025 ini, kalau kurang lebih dari lebih 3 hari itulah. Jadi, untuk pemelaspas nanti dilaksanakan pada tanggal 30. Pinaka pangayah Pura Taman Beji, Jero Mangku Ni Nyoman Putriani ngawewehin, tios upacara melaspas Pura Taman Beji, taler pacang kamargiang upacara ngresigana saha mapakelem. Piodalannya nika, tanggal 30 nika, jagi wénten upacara macaru resigana sareng pamelapasan, jagi nuntun Ida Betara, nika. Nika di tanggal 5-nya wau wénten nika piodalan di purnama kelimanya nika. Yang seneng, sangat senang sekali udah Ida Betara ampun linggih, ampun linggihnya becik, bagus, enten tiang sebagai pemangku niki senang sekali, berharap ke depannya biar lebih bagus. Upacara melaspas ring Pura Taman Beji miwah Pura Melanting Pasar Kumbasari kamargiang sadurung upacara puja wali nemonin rahina purnama sasih kelima. Paiketan dané ngaptiang, upacara sida mamargi antar tur bencana sakadi inucap nénten malih kapanggih. Sukma, Bali TV.